We want justice. We want justice. Assalamu alaikum. 25 August, 8th anniversary. Hope is home. We need our rights. First of all, Bangladecítta báiyaindóre becá bicí cúkuriya, añáráre Bangladecór mazé táibolla zaga diyé de yíanolla. Boóut Bangladecítta báiyainde tára de añára tarár dec dohól goríyum. Honótto noó, añárár decót añára wafes zaito sai, onorár decót táito nosai. Añára Rohingyar ekkán hostor hotá zenne naki óile, life is nothing without a state. Fura duniyar mazé fottí koumor bisar ókkol ór, añára Rohingya zunusat háiye de, yiánor bisar kiyólla noór? 2017 salor mazé Mog Bormaye ze zulumgín goijjé, e zulumgín moron fán monot rakón sa. Dear Bangladesh sisters and brothers, you will never believe that we never capture Bangladesh forever. We fled to Bangladesh to save our faith and our life. Inshallah, one day we will return to our motherland. Foittí uggúa maincé hoóde añára Rohingyattu dec nái, gór nái, stateless, homeless. Kintu asóle báiyain yían noó, añáráttu dec asé, añárár gór añára nizottú asé. Kintu añárár bisar noónor zoriya añára nizor decót añára fíri zai nofarídde. Zedún añára Bangladecór Rohingya así, íine zulúm háiye de noó. Arkanor uore zedún Rohingya asé, íinoré zulúm gorér ar gorát asé yó. Yíanor fura Rohingyar bisar añára sair. 25 August 2017, that dark night, the world must remember. We lost our homes, our families, and our land. But inshallah, one day justice will return and we will go back to our motherland. We love our motherland. Enough is enough. Let's go home. We want justice. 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 Onorá video gán céc foijjonto saiyó de yíanolla bóliyóre becá bicí cúkuriya. Ar zodi ke e video gán mazé kessú búl ótto dóile comment box or mazé zanai diyaibá, zeno añára búlottú kessú cíki fari. Ar video gán share mari diba, zeno fura Rohingya koume video gán sai farfán.